Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 leh 9. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ haꞈ haˉ-oˆ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ yawˇ ehˉ nyiˇ yawˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ. Teˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le hpaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ geu htaꞈ mawˇ miˬguiˬ hk'aw naˉ chaweh, naˆ hoꞈ naˆ cuˇ kuiˬ hk'aw naˉ chaweh bvuhˇ loꞈ-e tuˬ ve, peuˬ k'o miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ caˍ bvuhˇ tawˆ-e leh, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ciˬ g'uiˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, suhˆ yawˇ teˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu teˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le po htoˇ hpaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve miˬguiˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ ve awˬ geu bvuhˇ loꞈ-e k'oˆ ve chaw a meuꞈ haˉ puiˉ shehˍ htaˇ-e laˇ na. Maˇ heˆ k'o, awˬ k'oˍ teˇ maˬ maˬ cawˬ leh, awˬ chehˬ ma teˇ hkeh hkeh chehˇ leh ngaˬ g'a geuꞈ chiˆ laˇ na. Maˇ shiˍ, ngaˬ lehˬ ve awˬ geu lehˬ mvuhˇ hawˉ maˇ bvuhˇ loꞈ-e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ ve awˬ caˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ ca tawˆ-e hpehꞈ, a meuꞈ tawˆ-e-a k'o, to nuˇ to shaˉ teˇ hkeh hkeh laˬ leh cheꞈ caˇ laˇ na. Maˇ heˆ leh awˬ cehˬ lonˉ awˬ cehˬ hpehꞈ laˇ k'o, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh goˇ-e laˇ na. Maˇ heˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ loˇ la leh ngaˬ ve awˬ cehˬ chi suh laˇ na. Chi pa taw hpaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ mvuhˇ hawˉ kaꞈ maˇ loꞈ-e, ngaˬ lehˬ mvuhˇ hpeꞈ kaꞈ maˇ taˆ-e, ngaˬ lehˬ taꞈ iˉ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ maw maw gaˬ leh suhˆ yawˇ awˉ lawˉ pui teˇ yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ geu nawꞈ la leh miˬguiˬ hk'aw mawˇ bvuhˇ loꞈ-e ve hk'e, yawˇ ve awˬ caˍ miˬguiˬ hk'oˆ bvuhˇ tawˆ la leh mvuhˇ nyi g'euˆ g'a ba heuˆ-e ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ ciˬ g'uiˬ g'a caˇ-e ve pa taw yawˇ lehˬ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ-e haˉ leh mvuhˇ hpeꞈ kaꞈ maˇ taˆ la haˉ ve suhˆ yawˇ teˇ yawˇ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ miˬguiˬ jeꞈ teˇ taw hk'aw taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'aˆ ma teˇ chiˇ awˬ yehˉ shiˍ veu laˇ leh gaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ suhˆ yawˇ teˇ yawˇ cawˬ law k'oˆ leh, suhˆ yawˇ oˇ ve htaꞈ g'aˆ ma peuˬ chi htawꞈ ca k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ chi ve htaꞈ, awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ g'a g'aw ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ oˇ ve hk'e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ te haˆ ve, maˇ k'ai haˆ ve, maˇ k'oˆ haˆ ve, maˇ yaw haˆ ve, maˇ haˆ ve, hkiˉ ve, kawˆ ve, dawˇ haˍ ve ceh tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a leh, aˬ htoꞈ ma kaꞈ k'oˆ haˆ yaw haˆ te haˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ dawˇ law taˍ ve chehˇ kuiˬ lo uiˍ k'ai mvuh k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ suhˆ yawˇ chi nyiˇ yawˇ hk'e le yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui uiˍ k'ai mvuh k'ai daꞈ k'ai ga gaˇ k'o, miˬguiˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ-e haˆ ve, haꞈ haˉ ve, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ cehˬ k'awꞈ tu la haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ sheh Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ leh g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ g'a na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo taˆ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Yawˇshuˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo Eˇfraˍinˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfraˍinˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Nunˍ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ yoˬ. Hawˉsheˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o, Eˇfraˍinˍ k'oˆ ve chi awˬ Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ yoˬ. Yoˇsehꞈ chi awˬ Yaˍkoˆ ve yaˇ, Yaˍkoˆ chi awˬ Iˉcaˆ ve yaˇ, Iˉcaˆ chi awˬ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve yoˬ Eˇfraˍinˍ chi awˬ. Yawˇ awˬ pa awˬ Yoˇsehꞈ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve awˬ e lehˬ Eˇjiˇtuꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇshuˆ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfraˍinˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hk'euˇ ve awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ lo leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn, Heh puiˉ hk'aw leh 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ paˇ leh, yawˇ hui g'a ca chehˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ 40 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ leh, awˬ meh lo te leh mvuhˇ naw awˬ uˉ hk'a gaˬ 40 nyi awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ca jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Chaw jaˆ 12 g'aˇ, teˇ ceuˬ g'a k'o chaw 12 hk'euˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ 12 g'aˇ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 40 nyi ca jaˆ nyi leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Maˇ g'a loꞈ e sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun hk'aw ve Kaˍlehˆ leh Eˇfraˍinˍ ve awˬ hk'eun hk'aw lo Yawˇshuˆ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui ca bawˆ yuˬ g'a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ nu ve chaw 10 ceuˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Po htoˇ maˇ hpehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ. Laˇ ve kaꞈ uiˍ jaˇ, yawˇ hui a shawˍ k'o ngaˬ hui awˬ paˉ cehˬ ceh hpehꞈ ve, yawˇ hui kaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ. Ca taw ngaˬ hui ca te maˇ hpehꞈ, oˇ kaˬ lo maꞈ bawˆ leh le, maꞈ g'a bawˆ tuˬ pa taw ngaˬ hui maꞈ bawˆ leh suh k'o, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te beˬ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha awˬ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, 40 nyi nawˬ hui ca jaˆ nyi taˍ ve awˬ tan 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo g'a caw toˇ tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o, ngaˬ piˇ laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ kawꞈ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ, 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ e tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ heh puiˉ hk'aw leh 13, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ caw toˇ k'awꞈ te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi 40 hk'awꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ kaꞈ suh-oˬ maˇ mawˬ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai-oˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ awˬ pon Yawˇshuˆ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ-oˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui yawˇ geh chehˇ a ve chaw, Yawˇshuˆ leh yawˇ Kaˍlehˆ a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo paw la keuˆ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh Hkaˍnanˍ lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shu chehˇ zuhˇ a ve, shu chehˇ ve chaw suhˍ ceuˬ cawˬ ve, shu hk'a dehꞈ chehˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ te ve zuhˇ te ve, teˇ ceuˬ k'o awˬ geu nawꞈ ve naˉ, laˇ venˇ hk'a dehꞈ kawˍ leh chehˇ ve k'o, heh puiˉ hk'aw lo shiˍ toˇ a ve chaw chi teˇ hpaˍ uiˍ la ve, awˬ maꞈ k'aꞈ maˇ bawˆ jaw, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ k'aꞈ maˇ cawˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ k'awꞈ bawˆ loꞈ e leh, shu chehˇ a ve htaꞈ bawˆ g'aˇ leh ca veh chehˇ tuˬ k'oˆ ve chaw Yawˇshuˆ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ a shu kaꞈ bawˆ maˇ g'a k'oˆ leh, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh sheh k'oˆ taˍ ve tawˇ chi hkawˇ chi htaꞈ na leh, hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ suhˍ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui bawˆ g'a leh yawˇ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon, chaw teˇ ceuˬ k'o teˇ kaˬ, teˇ ceuˬ k'o teˇ kaˬ, 12 ceuˬ k'o 12 kaˬ hk'a leh fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te bawˆ yuˬ leh chehˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 24, 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ awˬ leh meuˇ tawˇ yaw taˍ ve kaꞈ, hk'aˬ ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a leh choˬ kaˬ lo chehˇ ve, Aˍmawˇriˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ laˇ shaˉ hoꞈ-a. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa hui Teˍraˆ hui awˬ co-e htaˇ ve, oˇ Meˍsoˆpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ laˇ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh shiˍ tawˆ la ve chehˇ kuiˬ chi kaˬ lo peu laˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ awˬ leh meuˇ tawˇ yaw taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ taˍ ve k'oˆ ve Yawˇshuˆ awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh mvuhˇ kaˬ lo maꞈ bawˆ e tuˬ awˬ pon te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh yawˇ htaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Vuhˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai k'o, caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ bawˆ leh maˇ hpehꞈ-o ve yawˇ awˬ pon, seˇ hkawˇ mvuhˇ kuˬ hkehˍ laˇ ve chi ve htaꞈ Yawˇshuˆ lehˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon G'uiˬsha gu piˇ taˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui g'a haꞈ haˉ tuˬ ve awˬ ti awˬ ti awˬ kaˍ cawˬ ve chi ve awˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ haˉ ve nyi ma loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ haꞈ haˉ k'o lehˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ chaw ceuˬ peuˬ teˇ chaw ceuˬ htaꞈ bawˆ loꞈ e leh g'a k'ai ve yoˬ. Laꞈ caˉ vawˆ leh g'a bawˆ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hui g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ caˉ vawˆ leh g'a tawˍ daꞈ ve, g'a hpeˇ dawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la taˍ ve. Liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn g'a g'aw ve yoˬ. Japan lehˬ, Niˇ ponˬ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ htaꞈ caˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ teꞈ teꞈ ve tiˉ laˇ laˇ saꞈ saꞈ naˉ maˇ k'oˆ, laˇ laˇ saꞈ saꞈ kehˬ awˬ teꞈ teꞈ ve tiˉ caˇ gaˇ ve. K'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca cai ve teˇ hpaˍ ngaˇ cai laˇ leh ngaˇ hk'e te yuˬ k'awꞈ la k'o, suh awˬ suh kuˉ tiˉ k'awꞈ la ve. Awˬ suh kuˉ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ. Awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve pa taw teˇ pawˆ ngaˇ awˬ suh kuˉ maˇ caˇ gaˇ k'o, teˇ pawˆ a ngeu hk'aw k'awꞈ keu leh yeˬ hkehˇ yaˇ ve naˉ, a ngeu hk'aw k'awꞈ keu leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la kaꞈ yeˬ hkehˇ yaˇ ve a ngeu dawˆ a ve ngaˇ k'o, chaw awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ daꞈ. Chi pa taw iˉ kaˆ po k'oˍ te leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ keu leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la kaꞈ le, oˇ hawˇ kuiˬ gaˬ k'o suh ve tiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ca dawˇ nyi maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ a htoꞈ ma te le k'o, ngaˇ hk'a ca g'a ve hk'a peuˬ htaꞈ keu kuiˬ, huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ nawˉ po hk'e le te a leh, ngaˇ hk'a g'a hk'a peuˬ oˇ kaˬ lo keu ve. Peuˬ k'o ngaˇ caˇ ve ngaˬ maˇ shaˆ le, ngaˬ maˇ htaꞈ teˇ hkeh oˇ kaˬ lo keu piˇ a ve. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ maˇ lonˉ ca caˇ la ve htaꞈ mawˬ ve pa taw g'aˇ hteꞈ hpaw ve ceˇ. Chi nawˉ po hk'aw ceh g'aˇ hteꞈ hpaw ve caw toˇ ve. Ngaˬ maˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ leh caˇ ve caˇ bvuhˆ k'o yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve naˇ maˇ te-o naˉ. Hk'e kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ngaˇ teˇ hpaˍ chaw taꞈ iˉ maˇ chehˇ-o, hk'e te caw toˇ ve chaw lo lo chaw k'ai oˇ k'ai te ve. Chi pa taw leh ngaˇ chi hk'e te le yuˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˇ kuiˬ gaˬ k'o, awˬ daꞈ daꞈ awˬ teꞈ teꞈ g'a hawˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ daꞈ la ve yoˬ. Ngaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ kaˬ lo teˇ ca keu a k'o suh ve, a ngeu hk'aw yeˬ hkehˇ yaˇ k'o kaꞈ maˇ caˇ mehˍ. K'o iˉ kaˆ hk'aw keu leh teh piˇ kaꞈ yawˇ hui chaw teꞈ chiˉ maˇ te. Ngaˇ ca keu k'o taꞈ iˉ chehˇ ve pa taw, ngaˇ chi awˬ maˇ daꞈ maˇ mehˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ teˇ hkeh k'awꞈ keu leh g'aꞈ yuˬ cheꞈ piˇ a htaˇ, maˇ suh gaˇ ve pa taw, ngaˇ caˇ ve aꞈ maˇ hkanˍ gaˇ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ chi awˬ laˇ laˇ saˆ saˆ hpehꞈ naˉ, maˇ hkawˇ k'o laˇ laˇ saˆ saˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ca g'a leh, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve ca sha jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ vuiˬ caˇ paˍ kaꞈ mehˬ ve g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ maˇ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve k'oˆ pa taw, g'a hpeˆ dawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ sha. Yawˇshuˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ maˇ hpehꞈ leh, g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ leh maˇ hpeˆ dawˇ k'o maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Risk tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw anˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ k'o, risk tehꞈ k'oˆ ve suˇ saˉ mvuhˇ suˇ luˇ mvuhˇ g'a hpeˆ dawˇ ve teˇ maˬ chaw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ coˇ caˇ a nyi, maˇ hpeˆ dawˇ a nyi, maˇ hkehˍ te a nyi ceh ceh k'o lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh, neˇ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh, uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Ca taw aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, suˇ saˉ mvuhˇ le, g'a coˇ caˇ nyi ve, g'a hpeˆ dawˇ nyi ve le, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ caˇ paˍ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ tuˬ ve le, oˇ hk'e te htaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ te chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ te jaw muiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw muiˬ kaꞈ coˇ caˇ nyi tuˬ ve, hpeˆ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, peˬ ve pa ve cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a haꞈ haˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a haꞈ haˉ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ pyawˇ leh meuˇ peˬ ve pa ve cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ haꞈ haˉ leh maˇ hpehꞈ. G'a haꞈ haˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peˬ ve pa ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Taˇ ve le teˇ hkeh awˬ baˬ lo ponˬ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ to chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ beuˆ leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ peꞈ piˇ a htaˇ peꞈ a laˇ leh awˬ hk'aw ve awˬ shehˍ ma tawˆ la g'a ve hk'e le. Haꞈ haˉ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 9 ka nehˉ 1 te leh 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaˍ paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi shehˆ haˉ yawˇ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma pa la leh, Aˍnaˍniˆ laꞈ sheh taˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ leh mehˆ mawˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi a shu le k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve g'a tawˍ daꞈ ve ပြောင်းလဲမှု teˇ maˬ cawˬ la tuˬ pon yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a te ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 23 te leh 29 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve yoˬ. G'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˆ laˇ jawꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Suh paˇ neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve, awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ nyiˉ tiꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ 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 nuˇ ve k'o, ngaˬ htawˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh laˇ? Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ maˇ hpehꞈ bawˬ leh laˇ? Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ nyi nyi sha ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, peˍ ve pa ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve g'a peˇ saˆ ve g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ ca nga k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw peˍ ve pa ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ i mehˍ. Awˬ hpfuhˇ nawˬ hk'aˬ ma heuˆ gaˇ k'o chi ma g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, peˍ haˆ ve, pa haˆ ve, tanˇ haˆ ve, chiˇ aꞈ haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Peˍ ve pa ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai htaˇ, yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la ve Liꞈ hpu suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ Pawˇluꞈ te taˉ la ve hk'e le, yawˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a htaˇ hehꞈ, peˍ g'a pa g'a ve pa taw, peˍ haˆ pa haˆ ve ပြောင်းလဲမှု te g'a ve haꞈ haˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ ve, maˇ daꞈ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma loˍ ve, a lo maˇ cawˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ te laˬ mawˇ jaˇ-oˬ leh, awˬ liˇ maˇ daꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ chaw mawˇ awˬ co-e te laˬ leh, ngaˬ maˇ mawˇ sheˍ ceh k'o, nawˬ hui awˬ liˇ taˇ yuˬ baˬ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ ve kaꞈ, maˇ biˇ ve shiˍ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ pa yuˬ haˆ ve. Chi pa taw, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ, maˇ shonˇ puiˉ ve maˇ cawˬ, chaw yaˇ le yaꞈ tuˬ yoˬ, shonˇ tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve yaꞈ kuiˬ shonˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw, jehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Vuiˇ suhˍ maˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. K'awꞈ gu tuˬ ve haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gu k'ai g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 3 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ awˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ngaˬ te ve maˇ cawˇ law tehꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeuˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ ca nyiˇ suh ve, yawˇ hk'aw yawˇ ca yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve, maˇ dawˇ hpfuhˆ maˇ gu ve pa taw, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ teˇ k'o meh-aw le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ meh-o ve, yawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ le, yaꞈ kuiˬ maˇ gu. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, 75 leh hk'awꞈ nawˉ g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ, Yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ taˉ jaw ve htawˇ, yawˇ venˇbaˆ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ sheh yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh, liꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chaw 3000 g'aˇ, chaw 5000 g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ pa g'a lawˬ lawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a taˍ ve, yaꞈ nyi cawˬ buˉ g'a k'oˆ k'o, โปรด yaꞈ ha meh, โปรด lonˉ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peˍtruˆ lehˬ yawˇ yaꞈ kuiˬ yawˇ shiˍ ve, chi pa taw gu ve, gu ve pa taw uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve yaꞈ kuiˬ shiˍ k'o, yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ mui tehꞈ oˉ paiˍ laˇ ve k'oˆ leh, paiˍ laˇ ve k'oˆ leh zuhꞈ baˬ ve chaw maˇ cawˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui lehˬ hk'aˬ nyi pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Paiˍ ve hk'aw lo tu la gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paiˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve hk'e le. Maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu leh k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ haˉ ve ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te piˇ haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hkanˍ haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ chi yeˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ pon yawˇ te ve pa taw, daꞈ ve kanˉ tehꞈ shiˍ leh awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw chi ma ma awˬ pon daꞈ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, oˇ ngaˬ ceh te ve law, shu maˇ te law k'oˆ leh dehˬ ve maˇ cawˬ leh, shu te kaꞈ maˇ te yaꞈ piˇ, maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 6:9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ ceˇ. Te hpehꞈ ve k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ paˍ chaw yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ peꞈ laˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te ve teˇ pawˆ le le teˇ ceuˬ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te ve pa taw nyi ma taˇ luˬ. G'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve, စေတနာက လူတိုင်းနဲ့ မတန်ဘူး k'oˆ ve le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw g'a mawˬ htaˇ, maˇ te piˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ k'o, nawˬ ve nyi ma leˬ ve nawˬ ve စေတနာ chi awˬ maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ chi yawˇ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a yaꞈ piˇ, maˇ te hk'awꞈ laˇ yaꞈ piˇ, yawˇ te hk'awꞈ laˇ ve a maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma leˬ ve leh ngaˬ hui te ve kanˉ k'o chaw, yawˇ te hk'awꞈ laˇ ve a maˇ caˉ daꞈ, maˇ te hk'awꞈ laˇ g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hpawˇ lo nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve leh awˬ bon te piˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve hk'aw te haˆ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e le ve nyi ma haꞈ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ma ma awˬ bon g'a chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, paw la ve awˬ yanˇ te leh ngaˬ hui suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve, g'a g'uiˇ chehˇ ve, mui-a ve maˇ cawˬ, zuhꞈ baˬ ve maˇ cawˬ, awˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ hteꞈ beuˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ a shu kaꞈ nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ geh chehˇ laˇ leh nawˬ g'aˇ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ na yuˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la hkuiˍ la daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon, haꞈ haˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ taˇ ce k'ai piˇ. Hk'aˬ hk'e ve haꞈ haˉ ve le? A shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ yuˬ haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma, Daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ peˍ baˬ pa baˬ haˆ ve nyi ma awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh k'awꞈ te haˆ ve nyi ma leh, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ luˬ luˬ-e te leh awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te piˇ haˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ cawˬ la ve hk'e le, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve cawˬ ve, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.